Alo. Omuzindaalo meeya kakole nga wiso. Bana ndala ibiri isatu. Tuli kubona timu kapasita bana musate kwera muti baba security bana musate security dabasa musate musate balo owekitimba abone tuli kubona timu kapasita na timu manyi g'abantu timu Gaza ndibona timu Gaza ekintu kyabazinga. Timu manyi g'abantu iyo ekulemeire wano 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 timu manyi g'abantu iyo egabye nambandala tumusete kwere balo timu tataganya security nawe muli mwidabona mwidabona timu tataganya security timu manyi g'abantu ewese namba ibiri nani asatu namba ibiri namba ibiri namba ibiri timu kyabazinga timu kyabazinga timu kyabazinga kapasite namba isatu kapasite namba isatu kapasite namba isatu asirafu wa timu dire eri abali kutuuka timu Ronald abali kuwandiika bali wano epapula.